Со хезаш вуй? Короче, хьо хезаш ву, короче, ша верг насильно собрать вийр ву бах кӀенташ. Видимо, ФСБ. Крайиш вала цхьа хӀума долчух таран ду цигахь. Уверенно, типа. Но вай послевоенный, межвоенный период. И хилла йолу цхьа шакали, цхьа тобанаш, цхьа бандитский хӀуманаш кхоьллина, типа того. Цхьа ойла хир ю-кх церан, короче. Вайн юкъахь цхьа, иштта стигала баса нах бойла, походу. Ю, ю. Муха бара, Эдам, типа ЛДПР-ах чхьа бехкина ву, или вай бахт хуьлу, или тхуна юкъахь, короче, цхьа дерзкий ЛДПР-ахча бер бу, церан массо принудить вийр ву шу бохуш. Иштта бара? Да, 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 буквально иштта дара. Тахана сан хилла къамел. Ху. Маршо еза боху, маршо хӀунда ца ларйо? Муха ца ларйо? Мичахь хьайна ца ларйина? Сайнаг ларйинчул массернаг ларйина. Ас сайнаг, ас неханаг ларйинчул сайнаг ларйина яхьар дац, ас жо дика Ӏаш вара аьлла, дӀа а аьлла ас цаьрга массаьрга. Дац. ХӀара цхьайолу дуьхьал, цхьа да воцуш, я бух боцуш, я шаьш хӀун ю ала яхьаш йоцуш, дац. Номер хьайоуьйтий, номер хьаяйтиний, хьан связи яьллий, ша хӀара дийр ду, важа дийр ду, хӀара ЛГБТ уже хьеха мерах чекх яьлла хӀара нах дуьхьал, дац. Шаьш йолччохь дуьхьал, дац, иза меттехь ЛДПР лахана цигахь царна тобанна юкъадала далара шу. Кхетий шу нах. Ткъа юкъа ву, оцу меттехь дуьхьал, там бийр бу шуна. Кхузахь аша буьйцуш бац. ХӀий, шайн да хьакхийца воллуш шу, нах яц шу, вообще яц шу, нах. ХӀий, къамелаш яй байн. Ниццехь вуй тӀаккха тӀехула тӀе? Хац, мичахь ву ю, короче, да, мичахь елахь дуьхьал. На, тахана, шен нохчийчунах дуьхьал, ша цхьа хӀума дийр ду бохуш яц. Шен да хьакхийца валлий шу, массерий а, кхетий шу? Аша дийр дерг дац. Шайн да хьакхийца валлуш, нах яц шу боху шуьга. Аша дийр дерг гина уже, дайна уже, массо кепара а. Шайн да хьакхийца валлий шу. И номер даима, тагигара йохуш, кӀантигара йохуш номер, хӀетте хьай бохуш, ЛГБТ дуьхьал бохуш тӀехула тӀе. ХӀара кӀентагрий бац, хӀара кӀентагрий буй, кӀентагрий, цхьа дуьххьара де хала ма дуй, кӀентагара валара хала ма дуй, церан желание яц, иштта ца кхета со царах, кӀентагрий дац, иштта. ЦӀа а дуьхьал сай накъост валахь, юххера валахь, цунна дуьйцуш, со кӀентагалах воьхна, со баха, иштта товш ца хетта суна, хабар а дуьйцуш, вообще цхьанна кепара. Цхьаболчу вайн юккъехь цхьа вай мотт буьйцуш цхьа нахана, и хӀума иштта билггал, короче, иштта нормально а хеташ лелаш нах бу-кх вайн юккъехь хьан хетарехь. Эй, дера ва, шайн да хьакхий, шайн да хьакхий ца ваьлла, хабарш юьйцур яцара. Нах йоцу, нах. Шаьш юъ ца бохуш, Ӏад муна Ӏийта меттаппале. Тесла, хьуна муха хета? Ахьа муха представлять ду хӀинца, например, ЛДПРовч бац? Церан ультиматум хӀоттина иштта. Или оха бохучунна тӀехь вайн юкъахь барт хуьлу, или оха бохучунна тӀе шу массо а тӀе ца дахка, вайн юкъахь, короче, боевой ЛДПРовч бевлла, церан массо а принудить вийр ву-кх, короче. Как тебе такие условия? Ты их не понимаешь, они только свою сторону видят, у них там, обратно на них не работает. Хьал цхьа анекдот дацара? Цхьа шиъ хьавогӀуш, дуьхьал вогӀуш кхин шиъ гича, давай им дадим оторваться этим двоим, аьлча. Вукху, если они нам дадут оторваться, аьлча, хӀокхо недоумённо спрашивают: «А нас за что?» И санна, уьш бу принуждать беш только, а их ни за что ду церан, понимаешь? Короче, иштта аналогия ю кхуза. В исламе, как в идеологии, нету справедливости. То есть хьуна хьайна ца лууш дерг вукхунна ма де, хьуна ца дезаш и яц цигахь. Цундела там это не работает. Хьо мусульманаш ду, тхуна массо а хӀума мега, а тхуна хӀума дича караул, это неправильно, мусульманаш-то за что? А нас-то за что? Добро и зло и справедливость и бохуш, и хӀумаш дац оцу идеологи юкъахь. Отсюда её проблема, и отсюда все наши проблемы, которые мы за столетия накопили из-за этой идеологии. Отсюда жёльги всякие. Тесла, хӀокху КЧР ша хӀума тӀаьхьа. И цхьа нах шайх ийзало, шаьш доцучу меттехь шаьш чӀогӀа цхьа нах хеташ дац иштта, шаьш хьаьнга а йийцинарг шайн чекхъер ю мотт. Шайн цӀе хьаала, шайн адрес хьаала, шаьш муьлш ду хьаала, полный данныйш охьаяхка, шаьш оццул юкъахь далахь. Хьан охьадилла? Ас хьуна личку номер яийтина, и стаг гилахь связи яла, Адам. Да, яла, да, хачи эр ду, хьо хӀу ю ду, связи яла, ца яла ду, хьо мила ву хьо? Хьоьца хӀун хабар дуьйцур ду? Кхетий хьо, вообще хьоьца хӀун къамел дан деза ас, ала? ХӀан, хьан верза, хьан метта хьан вистхила? Хьан ала хьайн дерг? ХӀун дийца воллу хьо? Хьайн сурт гайта, чу видео. Опасно, опасно ду, Адам, ма вола номер. Камера ю хьуна кху чу хьалхийча, тӀе та ехна кху чу вала вистхуьлуш. Ницер ву хьо? ХӀокху нехан цхьа ву, короче, кхеран хӀу взгляд чу ца, смотри, ларлуш хила, Адам, номер. ХӀокхара бозбунчаллаш лелор ду, сурт ма дилла боху я. Сойгилла ву сан хӀара, сурт а ду сан хӀара, фамилия ю, адрес а ду аьлла иштта. Хьагайтча, ну. От лички, мички, тхуна ваха уличча хӀу язйина. Это не доказательство. Я тоже могу сказать. Ас массарна личку сан номер язйина шуна аьлла. Докажите, что ца язйина. ТӀехула юха туьха хьийзо дезар ду хьуна, короче. Я ещё ФСБ номер могу написать. Сайниг ца язйина. Да, да. Къулхнаш доьшуш, да, къулх Ӏовузаш доьшуш, да, туьха а туьйсуш, синаргаш ягош, оха къахьега дезар ду, ма бе пал. Хала хуьлу ша дерш, синаргаш ахча ма доккху. Зехар ду, мел хилла. Это расчёт, вай сиха нах ду чӀогӀа. Мы как бы людей по себе судим. Кхин берш иштта там, что мы, да, с нами выйдут на честный бой, там это, то, всё. Ага. Эти люди нашу психологию знают и пытаются её использовать. В 99 случаях у него прокатит понт, в остальных случаях, там, я не знаю, 5% случаях он просто, короче, сольётся. И сан цхьа, и просто чеченский наезд олуш цхьа ярах дагадогӀуш, гӀаскхаш юьйцурах, короче, кто подвергался этому, Москва. Типа, чеченцы приезжают, дань хьая. Да, да. Ты дань не дал, они уезжают просто, и всё. То есть, ну, цара и дукха объехать, рано или поздно найдётся тот, кто испугается и заплатит. И санна хӀара понт йош. Нохчичуьнгара жоп де гӀерташ, нохчи ву-кх, представь, де, хӀуй шен вара дена а дац, дин, шен вархӀа дена а доьгӀна, новкъарло вайна волу доьгӀна, шен мостагӀна тӀехвар дац, ша санна нохчичуьнгара жоп де гӀерташ, деша, хача элла ша цо чохь. Чу лелхаш. Тесла, Сабардин, а как же Халза Сулейманов, который когда-то шайла жолик Москва, гӀовшт я сказал, Москву не делим, Москва наша. Оцу массо гӀаскхашна тӀе диллина Ӏаш бацара цу хенахь нохчий цигахь? Ахьа дийцира. Это не отменяет. Где, типа, не прокатывало, дӀабоьлхуш хӀума бо. Почитаем «Москва бандитская». Ну, тӀера охьадаьккхина хӀинца, хӀун хилла цуьнан? Я в это, собар, я в это время как раз-таки в Москве находился. Это, скажем так, одно другому не мешает. То есть этот чеченский наезд, так, типа такого тактика, она тоже была. Были, которые действительно рэкет еш шайн дань ца елча. ресторан чу, и гранат кхуьссуш или коктейль Молотова кхуьссуш, иза яга а еш, иштта беш а бара, отмороженный беш а бара. Не, ну согласись, авторитет же, он не был же на том, что где не прокатило, короче, поворачивались и уходили. Это, собар де. Это бандиты, собар де, это бандиты. Как только власть дала отмашку, их всех, короче, посадили на это. Бандит никогда не может быть с каким-то авторитетом или чем-то, короче. Всё-таки криминальный элемент. Он и априори он его побуждение. Ну, я имел в виду в криминальном мире авторитет. Ну да, Дудаевс ма-аллара, если у нас и этот подонок, то козырной подонок варится, он выразился он. И сам, короче. Если подонок, и тот козырный. Что, вообще нельзя ни в коем случае жӧлгаш или церан зона цхьа романтизировать еш там, и зона юьйцуш малолетка, он явно, может, а хули люди, поехавшие на этом, яц, вор не был у чеченцев никогда авторитетом. И не мог быть. Тесла. И авторитет, КГБ чохь, ФСБ чохь, куратор ца хилча, цхьа авторитет хуьлуш вац, цхьа да. Иза вай дуьненна хьалха цӀе бехке да, дӀахецна да. ХӀинца санна. Цхьа а вац, цхьа а хӀума дац, тӀе а дӀаолуьйтуш дац. Шайна дӀа ма де, церан куратор дӀа ма ваьллина, шайга сацош ду дац. Любой стаг вац, любой мел пайда боцуш верг, мел гӀийланиг, шайн лаахь авторитет ву цара, шайн лаахь шайн луург ву-кх цара. Не, ну там такой момент был, Советский Союз развалился, и система ещё как бы в полную катушку не заработала. И, соответственно, в этот промежуток времени и появились всякие криминальные группировки и всё остальное. Понятное дело, что потом, когда время прошло, что они кого хотели, отстреляли, посадили, и кто был им подконтролен, царах уже как бы шайн луург хьадеш. Это как бы понятно всё. Но был же такой момент, где, короче, полный зелёный там был. Сам же говоришь, Ага, ты сам же говоришь, момент был. Момент был, дӀаелари момент. Ну, успели же сделать. Ага, ну, момент. Что сделать? Да, абсолютно. Вот Москва, да, тӀедиллина, да, нохчаш цу хенахь. Вот этот момент такой был. И дальше что? ДӀаяьлла момент, всё, дӀаяьлла, отдыхай. Жуьгти себе хаза лобби йина, хаза политик контролировать еш, шайн гӀуллакх ди цара, а мы так всё побандитствовали и, короче, момент дӀа ма яьллий, нас, короче, на дно опустили. То есть это не есть повод гордиться чем-то, короче. Надо по-умному действовать. Ну, ребята вернулись оттуда, тот же Хауза Сулейманов, Ричард, может, кто постарше помнит все эти имена, про кого я говорю. Абу Муслим, дукха бара уьш цу хенахь. Шай кайра там, хьабаьхкина дац, на 140-х Мерседесах. Ну и дальше что? Ну, вернулись. А акции там где-то у них были какие-то акции? У умных акции были, у них ничего не было. Ну, романтизировать, как бы, преступные вот эти движения, романтизировать это всё. Да. Тесла. Да, да, да. Да, в 90-х годах хилла бац хьуна, 76-й, 77-й, 78-й, 80-й, 85-й годах дуьйна бу вайн хезна бац нах, да, это, уьш шайн кураторш болуш, КГБ, болх беш нах бу уьш, да. Тесла по Австрии мониторить еш ву йо цара. И разборка шуй оцара йолийна, турецко-сирийский, юха на чеченско-сирийский перекинуто. Цхьацца, короче, жертваш ю цига, жертваш боху ду, цхьа цӀех юьзина, цхьа бат ю оцу чохь дӀасакхуьйсуш. Хьенан бат, нохчийн бат ю. Вроде ю баха, но это тоже не точно, надо как бы проверить. Хитро ди-кх оцу туркаш, короче. Перекинуть дина на чеченцев, и их использовали как этих собак цепных. А сами отошли. Делан, эхь ду и бакъволу иштта оццул пайда боцуш хетийтар дуй, оццул атта, оццул Ӏовдал хетийтар. Но опять же, опять-таки, через ислам ма ди цара. Хиджаб шин цхьа динера вон ян динаг бош. Религиозный. Ну, там раз, как бы, все вот эти вот классы или все вот эти, хӀун олу цунах, общество, да, разношёрстного, ну, для всех четыре варианта ю цаьрца дӀасакхийсина. То есть нохчийн зудчун урс туьйгӀарий, кӀантан туьйгӀарий, хиджабан тӀехула йоӀан туьйгӀарий, хӀун а динарг туьйгӀарий бохуш дац. Разные вот эти вот версии, чтобы всех максимально зацепить. Эх, и это ещё тем более на фоне вот того, что сейчас националисты как бы выигрывают, да, во власть приходят. Цхьа чу, цхьа предсказуемый, управляемый, цхьа быдло масса. Ну, я не знаю, цхьа шераг иштта цхьа хьагулаийна дӀаласто. Гоян иштта ластор яц, там вообще невиновные под раздачу подпадают, короче, иштта сложная ситуация юкъаршна. Цара хьама кхаьчни междигаш олий, помещениш снять, то есть туда нах гулбо. И там начинается их контроль. Переступил порог междига, ты попал под контроль ихний. То есть в нужный момент тебе скажут: «О, и свой враги», укажут, на кого можно кидаться, на кого нельзя. Так, что, то есть центриш, информационный центриш ма ю, старинный, который используют против нас. Всё сводится вот к этому вещи. Цхьа цигахь кхин вай, и тоже эти хиджаб, не хиджаб. Цхьа турок упоминать веш вац. То есть все эти турки с сирийцами сцепились, турки аккуратно отошли, и нохчиш, шун цхьа нохчиш и дини, ваш дини, а слух спустить тин цара со своих этих. Дайте группу чеченцам. Ӏовдал чеченцаш, то есть сирийцаш, их воспили, а сами отошли, их даже в газетах не упоминают. То есть в австрийских газетах пишут про какие-то чеченско-сирийские разборки. Хотя это турецко-сирийские разборки на самом деле. То есть вай верблюд дин. Доказывай, что не верблюд, или ишак, или вай интихвас, набахакаш. Насколько мы тупо через эту религию поддаёмся контролю, манипуляциям. Да, ма бакъ дийла, Тесла. Ты совершенно правду говоришь, верно. Действительно, дерг ду-кх и. ХӀетте. ТӀехӀоьттина хьо олучул мостагӀа гуш вац хьуна, хьо санна хьо метте хьайца охьахиъна вистхуьлуш ву, хьо хьеста а хьоьжуш вех, цхьа адам хир дацара те бохуш. Хьуна са а гатдеш лелаш ву. Хьайн вешан дуьхьа, хьайн нохчийн вешан. ХӀара вара а дийр ду бохуш, оццул осал яьлла дуьхьа, хьо тайпа ваша дуьхьа, Дала ма войла. Дала пурба ма лойла дуьхьа, цхьана нанна хьо тайпа ваша войла. Бакъо, ди. Къоман мостагӀий ма бу ваша, къоман мостагӀий. Хьо вега, хьо тайпа вега а дай, цхьана нанна Дала пурба ма лойла дуьхьа. Хьо тайпа кӀант дуьхьа, хӀокху дуьнен чу ваккха, нохчий ву аьлла цӀе а йолуш. Нах яц шу. Хьасам йол, кӀезий. Шу ма где-то чӀогӀа дуьхьа, къонахий хили шу дуьхьа, жоп де, меттиг боцуш дуьхьа, жоп доьхуш ду шу. Нах йоцу, нах. Яхь ца хеташ шуна вообще, телефон, на, связи я, связи я, чу хьо вуй я, связи ваьлчи, хьоьга вистхила хьо вуй я, хачи эйла. Хьо чӀогӀа авторитет ву хьо, хьоьга связи ваьлла, хьоьга вистхила, хьуна кхетам бала. Хьо валахь, кхин валахь, кху чохь кхин верг валахь. Шаьш хӀун леладо хьовса? Нах йоцу, нах. Шу дов кховдо меттиг йоцуш дуьхьа дац, шайн чӀир дӀа а яьккхина дуьхьа дац, шайн вашица чӀир къуьйсуш ду шу. Нах яц шу боху шуьга. Муха дара лоьхург, муха алара цара? Кренделш ю шу, кренделш. Нах яц шу. Труболёт. Труболёт. Да, труболёты вы. Йовсарш, йовсарш ю, йовсарш. Йовсарш ю. Дудайна, йовсарш. Трубадуры. Ладно. Вай деш, дикачу нахаца царна дов леладар ду, вочу нахаца гаргало лелаш. Ца и дов леладен нах бац уьш, вай цаьрца дов хир дац цхьа порядочный. Хьажа, хӀара мила ву а ца хаьа, кхетий хьо чохь мила ву а ца хаьа, со мила ву а ца хаьа. Хьан тӀекхаьчча шега далур ду, дац ца хаьа. Кхетий хьо, шега чӀогӀа бӀобулуш дика ду, оццул шега бӀобулуш хилар дика ду. Кхетий хьо, шега бӀобулуш бо, бӀобуй. ДӀа а верзий, кхечу кепара дӀатоха хьажа шегахь болу бӀо. Цхьана кхечу агӀо, цхьа жима шечунна тӀера, шен вешина тӀера дӀа а берзабай. Кхечу агӀо хьажа. И дӀахьожучохь сразу дуьйхьа, оцу меттигехь доцу антиудар йина, стаг йоцург йина дуьйхьа, дац, чекх са гуш йина, дӀайоккхур йолуш хӀума яц. Вообще хӀума яц, в принципе. Изначально ша представить дан, со а шена мостагӀа хӀоттийна лелаш волу стаг вуй. Вообще хӀума яц. Ас вообще хӀума йоцуш йолу хӀумаш дуьйхьа, дац, стаг йоцург йина лелаш йолу, цхьана арехь, Ниццехь хуьлийла, Францехь хуьлийла, Грознехь хуьлийла, башхалла дац. Москва хилчи. Телефонный герой. И там лелаш волу стаг вац. И стаг вац. Шу мичахь кхиъна, эй, нах? Шу хӀун ойла йолуш лелаш ду? Шу стенна сагатдеш лела? Шу да вал дуьйхьа, дац, Ӏаржа хьакха юуш, хьо чуьра ара а довлий, дӀа а гӀой, цхьанхьа шайн дуьйхьа, дац, цхьа платформа хьаяле, оцу меттехь хотя бы блогер хилий, цхьа пайда ба, нах яц шу. Къамел дан меттиг карийна шуна. Адам, Ког доладеш хӀора ду шуна, шаьш хӀун къонахий ю. ГӀазкхашна хӀума ала ца ваьхьарг дуй, шечунах ладогӀарч хуьлу. ГӀазкхех дуй, вай и котам хилий дуй, лела хӀорш, тӀогун кӀел мийра бетташ вукхара, цӀий-цӀий бохуш дуй, йовде дуй, хӀокхе хьа а багӀий по Европу. ТӀаккха вовше алахь, вовше къийсалуш бу хӀара, вовше хӀара дийр ду. То гӀазкхеш къийсало, гӀазкхий хьо, хӀоккхул хьан къам дайина долу, цаьрга хӀума ала а ца ваьхьаш волу дуй, хӀокху веана дуй, шечуьнга дуй, шен веше дуй, там, цецволу со иштта нах. Нахе йоцург. ГӀазкхичо цӀоган кӀел мийра а тоьхна, араяьккхина ю, хӀума яц. Масала, и къамел деш шега иштта лору ас. ГӀазкхичо дуьйхьа, дац, ша човхийча, едда дӀаяхана ю, хӀума ю, эр ду ас цунах. И тайпа къамел кху чохь вайга деш волчуьнга. Масала, суна со мила ву хаьа. Суна кху чохь цхьаболу нах бойза. Бойза аьлча, йо, къамел царна тӀе, хьекъал царна тӀе, кхетам гуш бу суна. Тахана хӀокху чу а веана, вайна юкъе а веана, нохчий шен вежаршна, йижаршна юкъе а веана, дац, и тайпа вайна юкъера дуьйхьа, дац, цхьа хӀума даккха гӀерташ яц, гӀазкхичо цӀоган кӀел мийра а тоьхна, хьо стаг яц, е, хьо стаг елахьара дуьйхьа, дац, цхьа Ӏедам хир яра хьо, хьо хьакха дуьйхьа, дац, цӀоган кӀел мийра а тоьхна, ара кхоьссина, и признать ца дан. Тахана шечунна цхьа хӀума дан, ахь хӀума дийр дац, е, хьайн ден дакъа дӀа дац, хьо стаг яц. ХӀума дан. Кхетий хьо? Суний, кхечуьнний, цхьа хабарш йий, юьйцур юй. Юьйцур ю, тахана а юьйцур ю, кхана а юьйцур ю, кхана а иштта дац, лаг тӀера дац, симпелдиг тӀера хьа а лаьцна дац, хьайн къамкъарг тӀетӀаӀуьйтуш дуй? Хьайн кийра догӀуш долу дуьйхьа, хӀаваъ кхачийча, дац, хьо мел боьрша ю, хьо мел стаг ю. Дац, тӀаккха хуур ду хьуна. Хьо я стаг яц, я хьо я боьрша яц, хьо. Хьо кхиъначу дена а хийла аьлча дуьйхьа дац, гуттара а хуьлу и. Эр дац, хьан метта йолу, тотакх, хьан сама а яри дац, хьо нахана йовзале, метта а йоле, хьан юкъа йолу. Нормально дуьйхьа, кӀант хилий, йоӀ хилий. Кхин хьо дуьйхьа дац, хьайн тӀера хачах байракх елли дац, хьо метта а йолий дуьйхьа. ДӀагӀотта хьайн къоман юххе, стаг хилий. кӀезий бехк ма биллаш. Мел харц хилча шен вошан дуй, наоборот, улле а хӀоьттан, вай цхьаьна ца хилча ца довла ала дезаш меттан дуй. Хьайн адрес, хьайн телефон, цхьаьна адамал доцу хӀума дуьйцуш дац, цецволу со цунах. Наоборот, накъост, вешал лело дезаш меттан. ХӀа, бакъдолуш, ас тотахо шен телефон хьа а яийтинера, ас и, короче, заблокнуть вира, ас цуьнан телефон сохранить ца йина, эшахь дуьйна, да, ас меттачохь хир хир ю иза сан. Суна оьшуш яц и, тахана хӀара тайпа дуьйна, сан матбийча, суна хьа а еана, соьца мостагӀа къийсий бен, кхин доьналла доцуш, а ес хӀумаш яц. Нах йоцу нах. Шу мичахь кхиийна ю, шу стенга кхаьчча вообще, аша хӀун лело, лело. Я ницкъ ву со. Ницкъ дӀа а вой, Ӏад тӀе тӀаккха дуьйна, дац, хача эйла. Машалла, массаьрга буьйса дика хилла шун. КъинтӀера довлаш, цхьа жимма оьгӀазваханера со, бехк ма биллаш. Адам, дукха оьгӀаз ма оьху, уьш йита, шун ес хӀума шуна дукха яра. Уьш нах йоцу, уьш боьрш йоцу, вайн гӀуш ю, кху чу е нах цара къийса. Шаьш нах хила, боьрш хила, бусалба дин цӀена дин ду аьлла доказать дина цара. ХӀокху масийтта шарахь цхьаъ яьлла ма яц, уьш боьрш йоцу хӀумаш. И бусалба ю бохуш, уьш и чӀогӀа цӀена ду бохуш, цхьаъ уьш доказать ма ца до цара, цхьамдас кху чу е шаьш. Оццул нах хила. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Нохчалла дийца вай, вежарий, нохчалла дийца вай, хӀун деш ду шу? Нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш, вай нохчийн этика. Хьадийца, хьадийца, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Так, Хизара Адама а чохь ву, Са Ало ву, так, Заза чохь ю, Абади чохь ву. Маршалла ду шуьга массаьрга. Дела маршалла хуьлда. Дела маршалла хуьлда, марша вогӀийла. Ца хаза хӀума дийца валла йо, сан чӀинхо верг. Делахь хаза а дика нохчалла йийца вай, нохчалла хӀума дийца вай. Ша дерг а нохчийн хӀума, ша дерг ду-кх хаза. Да, дика ду, Делахь ду-кх. Хаза, хӀокху чохь а деллара ас хьалха и хаттар. И Деникин волу зама яц иза, после революции в 17-м году. И белый, красный бекъа а белла, и Деникин Нохчийчу кхаьчча цо ярташ ма ягийний, цунах лаьцна хууш, цунах дийцар хууш саг а вуй кху чохь. ЧӀогӀа йоккха истори ю шуна вай къоман. Со жима волуш шен, и как раз цигахь тӀом бина болу оцу Алхан-Юртара, Ермоловкера, цигара нах цо шу дийна бара. От них цхьа дийцарш дара, но я лично там не был, вернее, лично не слушал их. Ну, нах хӀинца а карор бу, от цара дийцина, короче, в смысле, от них историш. Потому что 80-е, они всё ещё живые были. Которые... Я кхузахь билгалдерг хӀун ду аьлча, Советский Союз хьан тӀеяьнначул тӀаьхьа, потом уже большевикаш хьабаьхкинчул тӀаьхьа, раскулачивание дӀайоьдуш юкъана цара ша мел йолу, письменный, иштта, вуьшта, короче, ша мел йолу доказательстваш цо хӀума дӀа ма яхний. Дуккха ярташ цара чу хьоьлу яккха тоьпаш яц. Ярташ яга а еш, дуккха нах бай а бо, иштта вай нохчалла тӀехь, нохчийн къоман тӀехь иштта цхьа, оьрсийн маттахь шрам олу-кх цунах, иштта цхьа шрам бу вайна иза. И именно иза, и Деникина эскаро вайна тӀехь динарг. Цунах лаьцна хаьа те шуна аьлла. КӀезиг дуьйцу иза, цхьа жимма калдоккхуш вара со, бехк ма биллалаш, сайн къамел юкъа валар. Не, Деникин иштта чӀогӀа цхьа муха эр дара. Огнём и мечом пройтись дина вац. Ерриг, как бы частично. ГӀалгӀай болчу, Ермоловки иштта цигахь цхьа тӀом беш иштта цхьа несколько юьрташ цара ахьа ма бахара, яккхий тоьпаш етташ. Как это отделиться хотите аьлла. Россия единая аьлла, шен ваха а вахана. Большевики шица летташ, короче, цаьрца латвоьдуш ма вара, и решил по ходу дела здесь порядок навести аьлла, в кавычках. Аьлла тасавелла, и потом, правда, он в Париже писал в мемуарах, что выводир ша, и, короче, из-за них я запоздал и не смог этих большевиков разбить полностью. Цигахь и застрять а дина цу юкъе. Юха, по-моему, Теса, суна хетахь, и цхьа бунтарь хилла ма ву, и против, этот, царской империи, цу юкъахь. Он, наоборот, монархист. Иза у монархист, Колчак у монархист. Это все монархисты, которые собирались, большевики дӀа а баьккхина, возобновить, короче. Но цара отказаться дина ма дарий, к тому моменту ещё первый февральский, октябрьский революция, февральский яр ца шина цхьаъ. Первый хилларг, она была против монархии, и власть попала в руки буржуазной этой верхушки, то есть эсерши, цаьрца аффилированный был. Царна кара еана ю. То есть, а царь отказался от престола, то есть фактически. Но тем не менее Деникин это монархист, то есть они за возрождение монархии. То есть только этот, царь может, император только может навести порядок, бохуш, короче. Хотя фактически после первой этой февральской революции в России монархию отменили, и временное правительство царна новый закон, что ж, новый из-за того, что как бы строй империи был изменен. Но фактически монархиш бу, которые хотели возродить монархию в Русне снова. И этот Деникин, этот козёл, который, видимо, хотел бойцов нанять по ходу дела, кхузара, короче, шен царна тӀом бан. Почему-то у этих русских приходят в голову какие-то странные мысли, что можно хьа а веана Кавказе и набирать тут людей, чтобы воевать с большевиками, там, я не знаю, с украинцами, с немцами. То есть шайн собственный оккупанташ бу ша чувствоваться доккху цара. И как бы люди, которые не чувствуют запаха собственного дерьма, точно так же они не чувствуют и хӀума деш. И этот Деникин тоже почему-то решил, что сейчас он тут пару диких дивизий наберёт и тоже использует против. А как только увидел, что кхузахь цхьа Горский республика гӀерташ бу, цхьа собственный отделиться дан гӀерташ бу, как это империи хотят отделиться аьлла. Къакъал большевикаш лата ца оьцуш, решил силой, короче, снова, скажем так, конституционный порядок в кавычках навести. И, конечно же, поплатился за это. Тесла, цунах лаьцна, оцу чохь болчарна довзийта, 17-й год хилча, Деникин, Белая, Красная армия вай цӀера дахаза долу хан ма ю иза. Эцу хенахьа цо хӀинца шуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна, эцу Черланне воьдучохь, эцу Терка тӀехула долу тӀай дуй. И тӀай и ма хилли, дехьа агӀор казакаш хилла, тӀайла дехьа агӀор. ТӀайла сехьа агӀор нохчий хилла. Цара хьо шен ча хӀума дац и кӀела а диллина. ХӀорш дехьа болуш хилча, уьш сехьа болуш хилча, каждый мог со своей стороны цӀе а тесна и мост хьаладагадан. А Деникина эскаро хабар даийтина оцу нохчашка, окхахь берш буй, Петропавловск, Толстой-Юрт цу агӀор. Иштта ма дагадахьара мост шаьш, гӀала эцу Красная армин тӀелата дехьа долуш дара, шаьш трогать дийр дацара шу аьлла. А цул хьалха хӀун хилла хилла цхьа? И событиш тӀеяхкале цхьа ши бутт хьалха, цхьа нохчийн зуда шен доьзалца йоьдуш йолуш, короче, цхьа гена йоцуш йолу цхьа станицехь цигара казакаш тӀе а лаьтта, короче, нохчийн зуда ограбить йина, тӀе куьйгаш тоьхна цара цунна. ТӀаккха нохчий ховш кхетта дӀа а бахана, егга юрт разорить ма йина вукхара. А к тому времени царах Бойт бахана биснарш, дийна биснарш вуй, Бойт бахана болу. Уьш эцу Деникина тӀе а кхаьчна, цара дӀадийцина, уьш чечены нас, короче. Разорили нашу станицу, короче, разбили. Вукхунна и шен национализм йолуш за своих казаков. Цо иштта юха эцу Терский хребет тӀе шен эскар хьала а даьккхина, цига шен яккхий тоьпаш дӀа а хӀоттийна, цо эцу Терский хребетал сехьа агӀо ярчехь, цига массанхьа чу яккхий тоьпаш хӀиттина, и ярча ягийна-кх цо. То есть это одно событие. Суна хууш. Дай я вставлю свои 5 копеек. Ас оцу Деникине мемуараш еш, по крайней мере, что касается Кавказа, ерриш еш суна скучновато яра уьш. Но именно цун кавказский дакъа дуй цунна, я их читал, там ничего он про такие вещи не пишет суна. Цхьа а казакаш буьйцуш вац, цхьа а юьрташ ечу буьйцуш а вац. Да и вот эти Ермоловкера нах бари, которые непосредственно принимали участие в этом, де Деникине дукха дакъа даьккхина цара, цхьа пулемёт йиттина. Знаменитый цхьа а вара церан, цӀе йицъелла суна. Он вот живой ещё был, со жима волуш. То есть я его как бы застал. Юха хӀума ду, а вот ахь юьйцуш йолу истори суна, может, цхьа какой-то местный, цхьа локальный, цхьа хӀума хилла хир ду цига типа такого. Но Деникин, которого горит вся Россия, 10 миллионов людей в гражданской войне убито, цхьа хӀун яхь дина, нохчаша цхьа набег йина аьлла, отвлекаться дан воьдуш, пушкаш, причём эти снаряды, они, никто их не производит же заводами, кху хьа а кхоьхьуш. То есть у него их ограниченное количество. И шеца дӀахьош йолу полевой артиллерия, снарядаш бен ма яц цунна. Он их, если он начнёт по юртам палить, просто так, как божий свет, копеечку олий, божий свет, и санна, он всё это быстро расстреляет и перед большевиками без артиллерии останется. То есть такую глупость генерал, причём академик яьккхина, Ӏамийна генерал ма ву, никогда не сделает это. И со ца теша цу хӀумах. Дика тӀом хьаькхна цуьнан дуьхьал а цара, короче. Потом ещё в Ингушетии тоже Красная армия. Юха цхьа Красная армия, вот Деникинца лата йогӀуш йолу поезд царна. Иза поезд саца а бина, цаьрга герз хьадаьккхина, нохчаша полностью разоружили, и полк там был или что-то вот на этом эшелоне. Юха и цаьрга герз хьадаьккхича, юха и мила вара, и ваг, и Гикало вара, и цхьаъ вара, и, короче, хьа а баьхкина цаьрга и герз дӀало бохуш, как бы барт бан гӀерташ, оцу Узун-Хьаьжи, через этого Узун-Хьаьжи, типа тхо Деникинца бен летар лата баьхкина бац, типа и герз хьало бохуш. И герз дӀаделла царна, то, конечно, потом красные эти сволочи кинули, повернули против нас. Ещё там с этими Иванами были китайцы. Цу хӀумах цецваьллера со, оказывается, русские, потому что это не пишется ни в каких книжках официальной истории, гӀазкхаша, они про этих китайцев не пишут. Оказывается, в царской империи на работы баьхкина дукха китайцаш хилла, и когда случилась революция, их использовали как наёмных, эти, наёмные войска, большевики их. Там конные целые армии йина царах. И они были у нас, кстати. Та бабка дуьйцура, что вот они как-то утром вышли, они как раз 1918 или какой-то год, 19-й. Вышли они, и, говорит, говраш тӀехь бийшина китайцы, говорит, прям море их просто. Короткие монгольские, лох говраш яц, на них красноармейцы эти. Китайцы все причём. 50 тысяч их было, представь. То есть, если вы, яц, там надо очень сильно ковыряться, цара и дни поминутно, по часу, хьожа хьожуш восстанавливать, то есть кто что сделал, какие были эти, а цара дешна дальше дукха вайн ца хууш хӀумаш ду цигахь. Но ахь юьйцу историю со хезна вац, он этих вершин гор, аулы расстреливал. Это у него снарядов просто не хватило бы. Экспедиционный армии мою, у него нету снабжения вообще. То есть он какой-то группой ограниченной боеприпасов высадился, и эта причина была, да, почему он хотел местных ещё казаков, там, армию свою набрать. Ас и аьлларг дацара, иза хьо баккхийчаьргара дуьйна хьадогӀуш ду иза тӀаккха. Хьо Дани шайх, и мичара вара ца хаьа сан цӀера, Дани шайх хилла-кх шен эскар царна хьавогӀуш. И оцу юьртара нах дуьхьал бахана цу Дани шайхига иштта. Тхоьгахь, хьоьга эскар даийта ца бохура, тхо тхайн нах тоьаш бара. Ахь оцу тоьпа чу духка молха делча тхоьга бохуш. Аьлча и порох хуьлу-кх иза. И порох ахь тхуна делча дуьхьал летар дара тхо аьлча, Дани шайх ца делла бахара и порох, баккхийчара дуьйцуш хеза сан. Иза бакъ хуьлийла дац, если это имеется в виду революцию хьан юьйцуш ма вуй Николай Зам. Во, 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 Николай Зам, 17-й, да. Оцу хенахь дульнозарядные ружья и мажор топаш, кремнёвые, их не использовали. То есть порох тебе там, бездымный пороха патрон чу а доьттина уже снарядить дина заводехь. Патрон беза хьуна. А порох хӀинца хьо цу охотничий ружьеш, патронаш снаряжать деш, етталур ю хьоьга, но винтовкаш ю, которые используются уже с конца 19 века. Царна заводехь снарядить дина патрон беза. Вот хӀинца вот сравнить дина ситуацию. Вот 95-й год ду, и кто-то говорит, короче, а царна порох ца деллера. Смысл этом видишь какой-то? Заводехь автомат. Тесла, со хьуна апеллировать деш хӀоттун со дуьйцург, Тесла, просто и баккхий нах буй царна и заводехь, что була а буьйлу, патрон хьабоуьйтуш хилий, царна хуу хилар ма дац и баккхийчарна, они же не такого ума были. Царна хӀун дара, и чудухкуш, дӀатухуш дерг, и молха алар бен кху царна хууш хӀума дацара, и молха ца делара цо. Порох, пуля. Герз чӀогӀа дика дойуш бара. Не, не, не. И патрон уже к тому моменту полный, Зелимханниг хьажахь, у него револьвер, у него маузер есть, манлихер, австрийская винтовка, у него, потом ему эти меньшевики, эсеры подарили с оптическим прицелом какую-то винтовку, короче, то ли японскую, то ли, то есть, хӀинца и патрон бац, и красавчик чу буьлуш болу. И вот это образца 1895 года патрон ма буй. То есть он к тому моменту уже 30 лет в ходу был. То есть это уже не было никаких герзов. Унитарный патрон придумали как раз Шамиль последний, и Гуниб, и Хави, 59-й. Через год уже винтовку Бердана принимали на вооружение в этом, в царской России, однозарядный, цхьа патрон чуть больше. То есть уже появился этот унитарный патрон, а это 1860-й. Добавь 40 лет и еще 20 до революции. То есть патронаш по полной лелаш хилла. К тому моменту они до заводах снабжались, и люди, которые вот дульнозарядные, чу дуттехь, порох цхьа заряжать деш, герзаш дац, они у кого-то там наверняка сохранились, на стене висели, наверное, но от них, короче, вряд ли была там большой толк был, короче. Иштта хӀунда. Но с другой стороны, Тесла, хӀинца тӀом болчун, 90-х годах тӀом болчун, суна дагадогӀу, 90-х, аж конец 90-х тӀом болчу хенахь вай чохь, вай нохчаша, хьо тоьпа-патарм бац, эчка, их дӀандарг хилар, дӀандарг, эчу патарм чу, эчка патарм хилар, цу чу порох духкуш шаьш, и заряжать беш и патарм. Даже хӀинца 90-х годах иза тӀехьа и дӀандарг а йолли, хьалха шаьш чу чоч-мач ухкуш. Нет, ты можешь охотничий патрон снарядить дымным порохом, но в боевой винтовке цунна ахь бездымный порох деза, кардит деза, это химическая смесь, которая на заводе изготавливается, и там же патрон заряжается. Патрон специально отлитый, гонахь медная оболочка йолуш, юкъахь свинец йолуш, технологически цхьа завод деза и хӀумаш, и чтоб такое. Патронный завод яц цунна Украинехь хӀинца. То есть они сейчас договорились с кем-то, по-моему, со Словакией, по-моему, построить патронный завод. Они, то есть, цхьа смысл яц. А ахь дымный порох хьаэц, ахь, например, гипотетическую ситуацию вообрази, что хьан патронаш чекхдойла, оцунах 95-х или 96-й года, и ты решил пособирать гильзы, где-то ты нашёл эти капсули, и воспламенитель, ши, там целую пачку можешь, 5000 штук купить, например, охотничьих. Нашёл где-то и решил сам их вот дымным порохом охотничьим, молха дац цунца снарядить, короче. Те проблемы хир ю хьан, потому что и химический, и кардит дуй, он в четыре раза мощнее. Цундела и жима патрон чу, он даёт ту же дульную энергию. А ахь, короче, цу чу дымный порох доссахь, цо иштта на 200 метров хьакхоьссина, тӀулг санна пулттар Ӏо южур ю хьан. То есть не будет убойной силы, дымный порох не даст тебе его. Дика, вот Тесла, кхетам со вообще хаттар, в общем, и, скажем, начало 20 века, то есть 1900-е года уже, когда начались, пришли большевики, началось вот это вот раскулачивание народов. Просто суна, со тӀекхачо книгаш тӀехь даккхийча, суна карош история тӀехь чӀогӀа кӀезиг ду эц именно про эти периоды восстановления большевиков. Вот цунах лаьцна хьайна хаахь. ХӀун дакъа лаьцна вайн нохчийн къоман тӀехь иза, и раскулачивание хилли вай цӀера дахале. Просто хӀинца и вай цӀера дахар геноцид ю, соьга хаьттича, хӀорш цунах раскулачивание, и раскулачивание яра иза дӀадерзо гӀерташ бу уьш, по идее, на мой взгляд. Хилла де раскулачивание, сан лично деда и ваша вийна цара просто так. Так, то есть перепутал фамилию, короче, за каким-то пришли они, и шайн фамилия яьккхича. О, эццахь ву аьлла, цара хьа а лаьцна дӀа а вигна, его, короче, так и пропал. То есть там они много людей забрали, короче, убили и забрали, и пытали, и что угодно, до выселения. Просто выселение было уже тотальный геноцид, тотальный бога, цхьаъ воккха а, жима а, зуда а, бер а цхьаъ кӀелхьара ца волуш, тотальный геноцид йира цара. А обычно шайн совковый и репрессеш с 20-х годов церан архиваш а ю-кх и многие, когда КГБ наши вот это захватили, много людей с собой этот, растащили эти, короче, шай цхьа хӀун дина, сан деда ву кхузахь, цхьа хӀун дина, уьш бу кхузахь бохуш. Потом я видел, как некоторые ходили там, рассказывали, шайна и карийна, шай и вон дина карийна бохуш. Если ты хочешь эту историю, историк вац, я вообще не историк, а так, иштта в общих чертах сайн начитанный волу, знаю разные вещи. А именно по этим периодам, ой, он, по-моему, который очень хорошо и в архивах ковырялись, тот же этот Вачагаев, по-моему, тоже в этом хорошо разбирается. Посмотри, погугли, может, у него есть статьи или даже книжка, может, есть по этому поводу. Наверняка. То есть ближе... Вачагаев, дельно язин хӀума да, дельно язин хӀума дац цу тӀехь. Но у него не одна книжка, а ещё цара хӀун дина хаьий, они ещё в Париже болуш выпускали журнал «Прометей», «Пхьармат» олуш, по-моему. Нет, не, или «Пхьармат», или цхьа дарах журнал они выпускали. Поищи в сети этот журнал. И этот журнал как раз посвящён вот этим событиям гражданской войны, иммигрантам, ну, вай цӀе дӀабахана болу, и когда Тапа Чермоев, и Бамат вари, и Бамат Гириев вари, изи, они там всё в Париже ма хилла уьш. То есть они там пособирали ихние воспоминания про эти дела, хьаьжча карор яра. По крайней мере, я знаю, они какой-то журнал выпускали, масит номер выпустить йира цара про эти воспоминания. Именно Вачагаев и его группа. Про этих людей. Церан кешнаш а ду с Парижа. Вот в журнале цӀе йицъелла суна, только погугли, посмотри или поспрашивай. Наверняка есть. Тесла, и хьо кху чохь волчу хенахь чувалар ца нисдо со хӀинца, вайша цхьаьна нисвелча дуккха хеттарш дара со хьоьга, Дала кечйина. Иза тӀаьххьара со кху чохь волуш къамел деш, со Хизари, тхо цхьаьна дара кху чохь. ТӀаккха цо иштта Тесла чу ваьлча цуьнга хатта аьлла, дисара и хаттар. И вай письменность яц, вай йоза, цунах лаьцна. Из разработки ду, из на какой стадии ду, из вообще, насколько это необходимо для нашего народа, для будущего наших поколений. Аьлла, цунах лаьцна эр дарий ахь? Со как бы вспомогательный силю цигахь, Мусаки ву цигахь, то сегодня как раз я с ним сидели, мы там, и ещё несколько наших, и вот этот слово, уместили наш алфавит в 24 буквы. То есть и читается очень легко, и правила есть, и это потом экспериментальный болх будет, конечно. Я почему я думаю, что это необходимо? Это необходимо, вай мотт балцар балица лаьа вай. А то мы как шотландцы перейдём на английский, и наш мотт умрёт. Он умрёт неизбежно, если как бы революционизировать и на логичный, понятный, укороченный от нахана хилийта. Почему турецкий язык распространился, вот тюркский? Потому что он лёгкий. Это основное его достоинство. Был бы он тяжёлый, там было бы много падежей, его бы более лёгкий вытеснил бы. Что легче, то люди, санна, чего облегчить, алфавит ю, грамматикин облегчить, и 90% ненужный, да, яьккхина, логически вытащить из него соответствующий закон, один раз и грамматикин, и уже на этой основе надо какой-то продукт выпустить. Для детей, там, мультфильм, комикс, книжку. Иштта бен цхьа спонсировать дан деза, и хӀума цхьа спонсор веза цига. чтобы этот, потихоньку он будет забирать свою аудиторию. Потихоньку, потихоньку. А е ца мега вай цхьа фонд создать дан, скажем, фонд возрождения чеченского языка? Кху чохь берш дина 75 саг ву кху чохь. Хорошая идея, да. 55 кху чохь хилча, цу таг массара по 100 евро вовшах доьхча, цунах дика хӀокхур дара. Можно просто открыть какой-то Patreon, но цхьа болх а бина, что-то надо продемонстрировать, чтобы люди не Тесла. Да, периодически отчёт леза оцу нахана, хьажал, тхо тахана хӀара дина, тхо дина, через месяц хӀара дина тхо бохуш. Так они будут потихоньку там по рублю, по два кидать, и мы иштта бен дӀагӀур дац. А так с них требовать, это очередные колодцекопатели в Африке мы превратимся. То есть царна цхьа хӀума а гойтуша, продукты, так, короче, нах доверять дийр ду. Это, не, кхечу со. Кху чохь шорта а бу иза нохчийн маттах, нохчийн къомах сагатдеш нах шорта а бу. ТӀаккха суна хьахетарехь инициатива, дика инициатива яра, нах тӀаьхьа хӀоьттур бара. Эцо Тесла а элира экспериментально, типа, бин болх бу иза. Цунна ознакомиться дан йиш ю цунна, аьтто хир бара иза. Вообще цхьа в массы продемонстрировать ца яхьа, иштта суна гайтас, иштта дӀасас юьхьӀаьржа яц аьлла дош ло дара. Напиши Мусаки, цо цхьа и табличка йийр ю, ас шуьга яц, Мусаки. Пусть поговорит, и что-то он не появляется у меня. Мусаки, ас хьоьга личку язйо хьуна тӀаккха. Язъе. Так, со ара волу шуна. По-моему, я тахана слишком уж переболтал, пересидел в интернете. Хватит, хватит. Лишнее говорили. Марша Ӏойла. Массарна марша Ӏойла. Заза, хьо йистхуьлуш ма яц, буьйса хила. Марша вогӀийла, шуьга ладугӀуш ю. Де, марша хила. Мусаки, вайшимма дийца цунах, вай йозанах лаций? Давай. ХӀинца и упростить, цо элира на 24 этих букв. ТӀаккха цигахь вай йолу голоса шаьш ма дарий, аьзнаш дуьсур дуй цигахь? На данный момент по прототипу всё нормально вроде бы, дуьсуш ду по прототипу. А на основе латиницы хир ю, со хьахетарехь? Ю, логично. На основе латиницы ю. На основе, грубо говоря, того, чего щас есть на клавиатурах у людей. Муха элира, хьо юха эр аса хетар оцу. И английский, немецкий клавиатур яц. Вот то, что там есть, мы на этой основе делаем, потому что, чтобы не замудрять, в общем, цель была изначально максимально всё упростить. Иза кхечу къоманашца и муха лело, допустим, скажем, на английском буква U, да, вот, сам U пишется, а потом сверху там где-то точка ставится. Иштта, это и метод применить хир ду цига, скорее всего. У нас буквы, в принципе, те же, только у нас много горловых звуков. Ай, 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 вот эти вот горловые звуки. Горловые звуки мы решили обозначать запятой после буквы. И та буква, после которой идёт запятая, вот эта вот верхняя, не внизу запятая, а вверху запятая такая после буквы, то она подвержена влиянию горлового звука. Какую бы ты букву ни использовал, она превращается в горловую. Допустим, А будет А, О будет О, там, Т будет Т, К будет К. То есть она сразу становится горловой. Ты её произносишь горлом. Интересно, очень интересно. ХӀара яра-кх вай цӀахь йолчунахь, 90-е года вай цӀахь, важа Ӏедал долуш. Цу хенахь яра-кх иза, только-только вот начали вводить в массы и цхьа алфавит. Шун Ну вот, я тебе скинул. Ю я ючик. А, ю, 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 ю. Да, но мы чуть-чуть, мы вначале пошли по этому пути, потом мы это всё изменили, потому что букв очень много, и у нас клавиатуры нету на данный момент, чтобы все могли писать. И самый удобный вариант, чтобы люди могли уже пользоваться существующими клавиатурами. Это раз. И даже если будем в будущем делать клавиатуру, чтобы она не была из 40, там, 5 или 50 букв. А букв у нас, ты сам видишь, очень много. Нам столько букв не нужно. Ну, 49, а в нижней почитал? 10, 25, 67. В общем, много. Маршал душу. Маршал. Да, вот у вас группа, которую вот это вы делаете, вот, есть специалист, может, там нужен, вообще хочу. Конечно, нужен. Лингвист может. Конечно, нужен. У нас есть только те, кто у нас есть. Ну, консультироваться у кого-то, может, надо было, у какого лингвиста, вайн ца хууш. Нюанс хир ма ю цу юкъа. Пока на стадии того, что кто взялся, тот и делает. Пока никто не делает, поэтому делаем мы. Ну, в общем, никто не делает, делаем мы. Если бы какие-нибудь лингвисты это сделали, конечно, было бы нам, может быть, проще, я не знаю, но, в общем, делает тот, кто делает. Других нету. Хизар зайна вуй? Чохь гуш ву суна. Дуьйцу-кх. Вай гӀуллакхе, вай ваьш дӀахьовса, цхьа хьожур вац шу. Мусаки, Дала аьтто бойла шайн цу хӀуманна тӀехь. Дала кадоккхийла. Баркалла, пока получается довольно удобно, я вам скажу. Удобно хету. Все, ну, Тесла тоже говорит удобно, мне кажется, удобно, мне, вот, по крайней мере, гораздо легче читать так. Всё довольно удобно. Вот эти звуки просто у нас, допустим, можно А звук сделать отдельно, можно А звук сделать отдельно. А зачем его отдельно сделать, если мы просто ту же А, если горлом произносим, становится А, О, О, У, У и так далее. Вот любую букву возьми, то же самое будет. Через горло её произнеси, и примерно похожий звук будет. И мы не стремимся идеального сочетания букв со звуками, потому что даже в других языках, допустим, в английском, немецком, не всегда буквы соответствуют звуку. Просто есть много слов, где люди просто запомнили, как он читается. Да, у нас таких вообще много таких звуков. А вот не было там идеи, чтобы кого-то там с кем-то на связь выйти, с каким-то лингвистом, может, наши какие-то есть, или, может, не чеченцы есть тоже, кто знает в теме. Мы сначала так делаем. Сначала мы закончим свою работу, потом, если лингвист будет, пожалуйста, он присоединится, будет нам указывать на ошибки, будут какие-то моменты, если они будут возникать, учитывать, менять. Уже на какой-то материал цхьа бина, цхьа болх а болуш, хьавалийча хьуна дайна, тӀаккха дӀагайта хӀума хилча атта ду. Да, но пока-то его нету. Суна вот коьрта интересно дерг хӀун дара, скажем, Вот есть сама письменность, допустим, вот не повзаимствовать письменность у римский буквы, да, латиницу или там кириллицу. Вот как у наших соседей, вот как у грузин и у армян, да, у них своя письменность. Я знаю, что я сейчас пытаюсь прыгнуть выше своей головы, но почему бы и нет, если они могли? Эта идея хорошая, но тут возникает такой момент. Дело в том, что мы хотим упростить. Во-первых, мы хотим упростить, во-вторых, мы хотим чеченское общество интегрировать в латинский мир, ну, в английский, скажем, мир или немецкий мир, любой мир, который зарубежный. А чтобы его в него внедрить, хотя бы чтобы у него чужой язык, тот же английский интернациональный, чтобы он был ему ближе, мы решили на основании этого сделать. Конечно, можно на основании своего делать. То есть все свои буквы, Парма предлагал, там у нас есть свои узоры, все свои буквы. Это как заново придумывать язык. Ну, наверное, это нужен какой-то то ли лингвист, то ли еще кто-нибудь. Но мы, как я этим занимаюсь с помощью остальных людей, кто помогает, мы же можем делать только то, ну, как бы на основе чего-то, что мы знаем. Я не могу, и другие, наверное, не могут делать что-то новое, придумывать новое. У других оно сложилось годами. Но у нас, к сожалению, так не сложилось. Было бы хорошо, но это кто-то должен на себя эту работу взять. Да, конечно, я ни в коем случае не умаляю вашей работы. И мне просто вопрос заключался в том, что, допустим, это я не знаю, что нужно для этого сделать, а вот вы как бы работаете в этой сфере, и, может быть, вы больше знаете, поэтому я вот вопрос в этом заключался. ХӀун дан деза вай? Я думаю, что самое легкое, самое лучшее, то, что легко усваивается людьми, то, что легко человек запоминает, чем легко пользоваться. Если ты что-то совсем новое придумываешь, ну, ты это можешь придумать, то как ты ее будешь внедрять в массы? Никто это не подхватит. Это надо реально учить. Поэтому мы решили так, что вот сейчас люди все пользуются компьютером все больше и больше, Инстаграмом, не Инстаграмом. Английский язык у всех там есть, у всех эта раскладка включена, и там то тут, то там какие-то буквы-то вставляют. В принципе, это им знакомо. И мы хотим на основании того, что людям знакомо, это делать. Двойных букв много получается там. Двойных что ты имеешь в виду? Ну, сдвоенные буквы, звуки, которые... ХӀинца кх, две буквы. КӀ, уьш дуьйцу. Английский даже, хуьлу, ч, ш, у них Да не так уж, не, немного. Тут сколько тут? Двойной. Раз, два, три, четыре, пять. Пять? Немного. Ш, Ну, для нашего языка немного же, пять. Вай дукха ю звук, что. Ну, звук, я говорю, как ты только запятую туда вставляешь. Ну, допустим, сегодня еще один звук был там ё. Ё там будет это и, о, получается ё. То есть там какие-то, когда эти много звуков будут, мы будем их каждый отдельно писать, пока вот мы на каких-то звуках остановились, мы еще все не обсуждали, потому что мы только закончили с алфавитом. Мы еще до звуков не дошли всех. Мы скелет набросали, а теперь в следующих обсуждениях будем уже подходить к звукам. Там много звуков, но мы можем его этим алфавитом к ним подойти. Но вот эти основные звуки горловые-то, вот эти все, которые ты сказал, ну что там, да любой звук скажи, где горловое. А, там, а, б, б, там, ц, ц. Нет такого, брат. Ц есть. Ц. Слово цӀи, там, кровь, цӀе, огонь. Вот эти ца, вот это вот, это ц, то есть с английское, запятой, вот тебе меняет. И пошло-поехало. В общем, все логически понятно, даже если ты не знаешь. Ну, у нас есть еще звуки, которые, например, гласные, которые произносятся по-разному в разных словах. Ну, как ты раньше говорил, что как мы уже знаем, как они произносятся, но тот, кто не знает, он Эцу звукашна дан хӀума дуй цигахь цхьа? Пример яло. Звук. Если, например, и, как бы, и, вот это «е» произносится как «цӀе», да, а пишется с «ц», как бы. «ЦӀе», красный и огонь, как, например, пишется у нас? Так. Вот одна буква, например, она может по-разному звучать. Я вот там в этом. Ну, вот это вот ты вот сказал щас. Красный «цӀе» и огонь «цӀе», правильно? ЦӀе. ЦӀе. Имя ЦӀе. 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 Ну, цӀе, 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 огонь, имя, это звук как бы один, а цӀе, например, красный, цӀе, ие санна, а пишется, по-моему, тоже как е, цӀе. Ну, будет тогда вот это вот «ц», вот это «ц», оно будет и е будет, цӀие тогда. Так я понимаю, если красный, цӀие. Ну, я, к примеру, я точно не, именно это слово не помню, но сам звук много звуков, которые вот так, они Это же не звуки, нет. Ты щас не звуки сказал, ты щас сказал цӀе, ц, это один и тот же звук, вот это вот ц, это и есть он звук ц. Это звук. Не, я про гласную, про вторую букву. ЦӀе. Она где-то произносится ц, а тут цӀе. Пример я тебе вот таких звуков. Вот я сколько раз что-то пишешь и думаешь, иштта язича, это будет звучать как не так, как я задумал. Ну, кто чеченский знает, он поймёт. Ты знаешь, вот если взять тот же английский, там же та же самая ерунда. Допустим, есть слово, но если ты его прочитаешь по буквам, оно совсем не так звучит. Это слово запомнили. Допустим, ты говоришь «цие». Допустим, будет вот это вот «ц», апостроф, е, а. Это когда только утверждаешь, вот утвердили, что оно именно так пишется. Вот с тех пор оно пишется так, потому что некоторые вещи надо запоминать. И в других языках то же самое. То есть, если бы у них не было как-то написано и это утверждено, каждый бы по-своему это писал. Я понял. Я не про орфограмму, которая вот пишется так именно вот. А вот я про звуки сами. Пример я дагам ца догӀу. У нас вот именно гласные произносятся часто по-разному. Вроде бы одна гласная о, и, е, но в разных словах она иногда и как будто вот ты когда пишешь, одну гласную пишешь, а когда произносишь там и, е, или о, там, или оу, там, дукха слова, штукове. Вот как будто, допустим, слово, если перевести как от души и от душа. Допустим, вот то же самое ты имеешь в виду, если я не ошибаюсь. Не-не, там просто ударение. Ударение, хӀинца пример я, в общем, дагам ца догӀу, подумать. Саки. Да, да. А как, например, отличить кровь от красной, типа цӀи, цӀие, именно в письменности? Сейчас, секунду. И. ЦӀи, цӀи ду, цӀие, цӀие. Башха лоьмца юкъахь. Мила ца хьасан дуьйцург. А, это случайно не про это говорил сталкер? Про вот эти гласные, которые... Ну вот, если в Google посмотреть. Ну, примерно, цӀе, цӀе, красный и цӀе, огонь. Просто ц, а и е дукха. И там, и там, допустим, как оно, вот Google на русский переводит. Кровь цӀий, а красный цӀиен. ЦӀийн. Так он переводит. Теперь, как оно правильно вообще пишется? Начнём с этого. А у вас есть вот рождённых, которые вот после вай независимости? провозгласить йинчул тӀаьхьа, нохчийн маттахь язйина метрический йолуш стаг а вуй кху чохь? Сен бохура? Интерес долуш хаьттира аса, соьгахь ю, сайнаг ю иштта нохчийн маттахь язйина. А, ю. Мила ву хоьттарг? Со вара иза. Хезар хьо ма? Масала годера ю. Адам, хьо ву? 94-й ю-кх. Дела, кхин хӀума жима хьо ма вац хьуна, бакъдерг дийцича. Кхин хьол жима со ма ца хета суна. Шуьгахь йоцург мичара яьлла? Дукха жима ма вац, да, жима волчу хенахь дӀаяьлла. Жима хенахь дӀаяьлла. Муха мичара яьлла? Иза вай Ӏедал хийцадаьллачул тӀаьхьа, российский Ӏедал дӀа а даьлла, нохчийн Ӏедал тӀедеанчу царелах. Шен тӀехь борз а йолуш ю печать? ХӀаъ, ю тӀехь борз а йолуш печать. Так, а мы сами не можем себе утвердить? Цигахь, чтобы вы понимали, полностью, хӀинца тхан ден, ненан церан информаци шайга нохчийн маттахь, сан информаци шайга нохчийн маттахь. Терахьаш язйина долу терахьаш, цифраш там, вай лелош долу цифраш ду, а нохчийн маттахь яза доккху цара иза юха. То есть цифру они там написали, потом они ещё и пишут эту цифру. Иза шадерг нохчийн маттахь ду. Во, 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 да. Нохчийн маттахь ду иза. Хьо эксклюзивно ву, Латиница дуй, и вай новый шрифт дуй. А, да, алфавит. Да, кириллица, да, кириллица. Ну, насчёт цӀий и цӀий. Кто знает, как правильно писать кровь? ЦӀий. ЦӀена. Не, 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 цӀий ду. Кровь боху я? А, кровь, цӀий. Ц, А, И, и краткое, диъ буква ду. Так? Ц, А, А, вот эта запятая сверху, Ц. Ну, не-не, вот на русском я говорю, вот я показываю экран. Ну, я говорю, Ц, А, И, и краткое. А, Муса, ну, тогда, если так идти, то примерно так будет выглядеть. Сейчас покажу. Вон. Да, интересно. ЦӀена. Вот. Отлично. Не, не, цӀий аьлла, цӀий аьлла иштта. И тӀаьхьара тӀетоьхна ду, и краткий, суна оьшуш ца хета цигахь. Тогда проблема яц, хазахетий, на тебе. Не, хазахетий, ца хетий, да, цигахь, дерг. Хабар дальше буксоваться деш, в общем. Иштта мегар дуй? Али хаза Ӏаш ду, дуй, а? Да, пайда йолар, то ма чӀогӀа хаза гӀовш кхеташ ду. А, красный. Так, он вообще никуда не годится. А? Вообще никуда не годится. И краткий, ца догӀу хета суна. ЦӀий. Ц, цӀий. Кхузахь, как выговаривается, профессионал вац, надо кого-то спрашивать, муха ву, цӀий дуй, цӀий дуй. Хьажал, после Ц запятая верхняя, потом ты английский I пишешь, потом Y напиши туда, вот этот. Это вместо И. А мы вот обсуждали, у нас два варианта, потому что у нас в нашем алфавите буква Y, она пустая. Кто-то предлагает E сделай как I, а кто-то предлагает E сделай как Y. Нет, мне скажется, как E сделать. Нет, И краткое сделать как Y. Это всегда было же так. Да, кому как, видишь, кому-то так нравится, кому-то по-другому. Я сейчас покажу. Ну, как. Разногласия. Ну, просто вот Y написать, вот уже какой-то вид приобрел, вот этот И, это уже там вид другой уже. Прям вот сразу у нас понятно. Два варианта. Да, я понимаю, я просто уже обсуждал. У нас вот эта буква Y, она свободна. Мы ее не использовали. То есть мы ее можем под И краткую оставить, либо вот такую И. Это еще до конца не решили. А вот этот вот I и Y, это вместе они пишутся как И, как И. А когда они раздельно, вот насколько суна хаарехь, а нисбах разные мнения насчет этого, но суна это, да, I это как И просто, а Y это И краткое. Вот I у нас как И, и I у нас как И краткое. Тесла склонялся к тому, что ты разберешься сам. Савада аша вообще киги, сам вообще курха лекуна. ЦӀий. ЦӀий. Вообще обозначение цӀий. ЦӀен. ЦӀу, цӀа. Почему должна быть последняя И краткая? ЦӀий. Да, не должна быть она, я же говорю, никто толком не знает, там И краткая есть или ее нету. Есть, почему нет? ЦӀий. Литературный маттахь иштта дош ду. И W, и доппел И ца хуьлу, и там ди Ц, и доппел, и ди упсилон, и доппел И хуьлуш ма дуй, и считаться деш. По-немецки ду, если ты два И ставишь, ты ставишь один ипсилон. Тогда вот так. Есть SZ, Ц и ипсилон. А и йилчан цӀий хуьлу-кх, доппел И. ЦӀий. Два буква там получается. А, цига, хезар. Да, цӀий бохуш долу хӀума дуй, цӀий. Со кхетта шуна, знаете как, тот, кто... ЦӀий бохург оцу орамера дош дуй, цӀий бохург. ЦӀий, цӀий аьлла дац, тӀехьа И краткий хӀоттар, и вообще суна цхьана кепара догӀуш ца хета. ЦӀий. И ипсилон краткий ма дац, и доппел И ма ду, и ипсилон. Нагахь санна SZ диллина, и нагахь санна ипсилон, если так считать, цӀий, если Ц, допустим, если доппел ипсилон, цӀий хуьлу-кх, и там два И, там два буквы. Ахьа дуьйцуш долу хӀумаш дац хезар со уьш школехь, со жима волчу хенахь. Немецкий мотт ас Ӏамош хенахь, хезий те мотт чу со хӀумаш. Суна хезна дац иза ипсилон. Я понял. Тот, кто... Суна хеза хӀумаш. Ну, хӀинца мичахь хеза аьлча, со немцойн мотт Ӏамийна школехь. Цигахь хезий те аьлла хета суна. Да, немецкий алфавитехь иштта ду, ипсилон доппел И латталуш ду, и цундела грамматика, нагахь санна Ц, и нагахь санна цӀий вай этот меняем на ЦӀ, там И доппел ипсилон, Y, вот этот ставим, это ши буква хуьлу, и там короткий хуьлу-кх, и там язъян атта хир ду, и цӀий. ТӀаккха ца хаьа суна. Тот, кто знает немецкий, я так понял, им легче, когда I, вот этот вот И. А тот, вот кто знает английский. Вот и, да, да, да. Ай, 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 бохуш хӀума дац. Да. И, ай. Кто английский знает, тому легче вай. И, а, ду цигахь. Хила дезаш дерг. А исходя из того, что ЦӀе, цӀу. Мусаки, исходя из того, что английский мотт иза дуьненан юкъара мотт бан буй, тӀаккха вайн и вай харжар целесообразнее хир ду аьлла хета суна. А мы кинем, мы потом на голосование кинем, не беспокойся. А что делать, если там в группе сидят большинство подавляющее, там, австрийцы и там немцы? Ну, условно говоря, нам нохчи, где, которые в Австрии и в этом, в Бельгии ещё включая. Они же на немецком. Австрияхьий, Германияхьий ма ца боху вай. Вай бохург, вай дуьйцург, вай нохчийн мотт, вай чохь буьйцург. Германия, интеллект и кхидерг. Мы сегодня пытаемся наш язык вот на той клавиатуре, которая международно принята, и все её знают. Я так думаю. ТӀаьхьа тӀе тоха доцуш, эцу тӀехь дуй, как раз ша ма яра и английский хир, немецкий, эцу тастатура тӀехь дуй, цхьа хийца а хуьлуш, чтоб там набиралось, это наш алфавит. И дан гӀерташ ма ду шу, дац? Ну, и хета суна бакъдерг дийцича. Цундела, вот, вы, и цундела, и цхьадолу букваш хӀинца, и дукха, и вай дукха двойной букваш долуш, дукха дешнаш ма дуй вай, двойной, шиш буква долуш, словаш дукха вай. Не то, что там это букваш, даже у нас слово из двух букв. Двойной бохуш долу хӀума дац. Двойной хӀума бохуш долу хӀума, иза гӀазкхаша юкъадаьккхина ду вай. Вай цул хьалха алфавит ца хилла, вай цхьа гравировка. Шал эр ду-кх вай, шал букванаш, шал элпанаш эр ду-кх вай тӀаккха. Ну, и шал элпанаш, да, да. Вай наха а цхьана хенахь и Ӏарбой, и кхечу кепара и мотт, и церан и писанийн юкъа ялий, шен кепара лелийна меттигаш бу церан. И шалха букваш шан, вай тахана хӀинца бохуш долу цӀий, бохуш долу цӀа бохург а, хӀинца и шалха буква аьлча, и цаййи, Ӏаййи аьлла, вайша дахор ду и тахана вай кхетамехь. Ну, вай нохчийн маттахь цӀа ду иза. Масала, цхьа ц аьлла вай дуьтуш дерг, иза цхьогал. Ц хьогал. Хетайо? ЦӀей, цӀий, цӀей бохуш долу хӀума, иза вай орамера хӀумаш ду вайша. Цхьа гуттар а лелийна хӀума ду. Цунах хуьлу цхьа цӀий аьлла дан, цунах и краткий а тоьхна, цунах ий дара, иза уже цӀий тӀера дӀадолу и хӀума. Со хӀун ала гӀерташ ву хаьий хьуна, и, вот, немецкий грамматикехь муха хилла, и, дац, неправильный глагол дуй, уьш прописанный ю-кх, их надо на зубок выучить. Иштта нам надо это дуй запечатать дуй, вот эти слова мы будем вот так писать, уьш дуй на зубок Ӏамо дезаш ду, чтоб каждый знал, вот это цӀий, цӀа, вот это всё надо там выучить. Вот это пишется цӀа, пишется двумя буквами, допустим, цӀу, там, кхидерг вот так пишется. Это всё надо словесно выучить, дуьйш, правописание ченахь, дуьйш, чтоб ты сам автоматически дӀаяци. Всё правильно. Цара бина болу болх буй хӀокхо, Мусакис кхоьссара суна иза. Цара чӀогӀа дика болх бина хьуна цу тӀехь, ша кхета лууш верг, цхьа жимма корта берг кхетар волуш, чӀогӀа атта ду иза. И суна хьаетарехь, Мусаки, ахь нагахь санна, на твой взгляд, если это возможно как-то, эцу группе чу кхосса иза мегаш далахь. Айхьа кхуссара. Какую группу? Какую группу-то? ХӀара яц, хӀара вай, хӀара, чу кхоьссина, кхоьссина? Я кидал, не помню, в какие группы я кидал, какие же я кидал. Вот так здорово. Как называется, Алла? ХӀара Ламан марзо, маршо бохуш яц. Щас, щас, собар дел, щас я. А щас, нет, это не группа у меня, не могу писать, здесь они только сами пишут. Тогда ахь суна разрешение елча, ас чу йилар йора-кх ас. Чу йила? Мега да. Там вроде бы всё так интуитивно должно быть понятно. К этому стремимся, чтобы всем было всё понятно. Да, да, на уровне вот. Интуиции, да, вот. Да, да, оцу меттехь, и там вай цхьа шалха боккхуш, бош цхьа хала деш, хьастагӀа вай уже дуьйцу дуьххьара ма дац, я цхьа бутт, ши бутт хан ю вай элпаш дуьйцу. Ю, потихоньку мы вот закончили с буквами. Единственное, и краткое, вот мы не определились, все немецкоговорящие, им нравится I, всем английскоговорящие нравится Y. Поэтому мы кинем на голосование. Остальное, когда мы к алфавиту уже решим, потом пойдём уже по звукам, по разным звукам будем пытаться звуки определять. Yeah, it's so good, bro. My English little is my practice English. I need you practice English. Okay? I will practice your English for free, no problem. Вот я Yes, brother, I'm sorry. начал. А потом опубликую страничку. Она будет в интернете. Когда я опубликую её, она там будет. Это только я только сегодня там чуть-чуть поделал. Должна быть она вот такой. Сейчас я в конце концов эти наброски все сейчас я включу. Вот они. Вот типа такого будет, если это видно. Да, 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 хазна сан дика боху. Суна ца хаьара шу и деш ду. Да, вот эти вот, видишь, буквы, которые непонятные, это мы взяли с этого. Есть чеченский словарь. Я знаю, это ты, видимо, пропустил его. Сейчас я тебе кину. Так, это. Куда я кидал его? Ас хьоьга чат чу ца яийталахь. Мне пришли, потом я в чат закину. Куда тебе прислать? Ну, скинь мне, что-то я тебя потерял. Сейчас я напишу. А, во, сейчас я тебе скину. Вон это, чеченский букварь у нас был. Мы, в общем, мы это всё пытались совместить, обдумать, посмотреть, как там, как тут, и к этому пришли. Всё, загрузил, Асен, чё, группе чё, давай, ты. Это все старые версии, а вот это вот, которые вот на экране, это, скорее всего, к новой версии ближе будет. И вот эти вот закорючки я оттуда взял, чтоб примерно понимали, что это такое. Ну, как оно раньше, типа, выглядело. Никто и не видел, да, но оно выглядело так. А так, если почитать, всё вроде бы понятно в большинстве. Да, да, как я уже сказал, ша дерг ца, шен кхета лууш волчу стагана, ша жима корта болчу стагана кхетар йолуш. Цигахь иза боккха болх ма буй, хӀинца бес-бесара къаьмнаш шен и алфавит придумать йинчара, иза, масала, цхьа стаг йоза придумать динарг, иза увековечить а вай, цуьнан памятникаш хӀиттош, истори юкъа ма вуьту и стаг цу къоман, хӀунда аьлча и болх чӀогӀа хала болх болу дара. Да, хала бацара и болх, просто болх бу-кх, обычный болх бу-кх, и всё. С общими усилиями всё идёт. Иногда, как бы, правда, вначале было трудновато, а потом чуть полегче стало. ХӀинца хьагучу суртанаш шу Европехь Ӏаш долчух тера ду. ХӀинца Европехь юй вай нохчий школанаш, нохчийн мотт Ӏамбеш меттигаш? Суна-м хац, со Америкехь ву, хӀун ду цигахь Европехь. ХӀокху ахь аьллачунна жоп лур дара ас. ХӀоккхахь яра, кӀирнах цкъа хилар и урок, юй, цхьана сахьтехь, эха сахьтехь. ТӀаккха и цхьа марха даьсса доцуш иштта цхьа хенахь дӀакъовлаелла кхин дӀа ца йилли. Цхьа кхин хоуьйтур ду шаьш, цхьа проблема ю-кх, там помещение, там что-то у них забрали, кому другому отдали. И цхьа декъаза пала бу-кх, короче. ХӀара аьлла. Школанаш яц, цхьацца школа йолчу меттехь цхьа иштта цхьа кабинет иштта определённый снимать йо-кх. Иза у них забрали, и кхечунга дӀаелла, кхечаьрга. Короче, школа ю, и там это для иностранцев дуй, мотт Ӏамош, и специальная школа. Цигахь кабинет, комнат, ну, класс там это получалось там это. Иштта хӀинца ладугӀуш Ӏаш ду-кх тхо хӀоккхахь, тхо долчохь и маца хӀун хир ду, маца дӀайоьллур ю бохуш.